Hello, lam shogo joto no ani channel o hingke obo hingke tamo nai nai di mono hingke makhana hno foxnut bo hno tai ang oboni recipe bahike khlaikya kisa nai nai di norok obono ang store khaibo toni mano norok bo hingke haino tongpro rogo chai mano chanani rok tabuk chips rok chamani hingke asuk healthy ado chini bagai hingke omo hingke chamani chaya hingya kisa popcorn hai tu gyamono snamnani hingke norok bo snamui chai mano hingke bahike snamnai nelai ano phaidi omko tang tabuk snamui paikha hingke bahike ang snamka norok nai nai di tabuk phaidi songlai jira kisa yogui rwnani bagai ang jira kisa sanaka kwbangya Mode singka belayok bo khampai si girei bo khlai mano rüya bo khlai mano ang gi kisaro sinai gi kisaro oinai yoknai khnai di hombo cha gya hombo jima khlai nai bisiriya kisano rwnai Awana crispy yasak yogui nanai cherem yasak crispy dang kanai mano mo belai kutung crispy tong kha iko pura crispy jak eyonte hai cherem khankhe no kari mankha ready khata hingke angoro kisa masala rwnai jira masala angmo gura khaina kha iko gas off khai rui mankha aro kisa jaggery powder rok rui mano hingke angoro black salt rui nai kisa hingke haikeno choyawi ani channel no nai tongdi ano support khai di subscribe khai di hambai jotono.